Не, екінші мамасы бізден білмей атыр ғой. Кеше болған құдалым да бар. Бара алмайтын. Құрметті ағайын,
екі жақтың бүгінгі үлкен шаңырақ көтеру тойы басталғалы отыр. Міне той басталардың алдында ақ келіннің беті ашылды. Сондықтан осында тұрған ау үлкен тарияңыз 32 жасқа арнап бір жақсы өзінің батасын берсін. Илайым әумин. Әумин. Құдайым екі жасқа өмір берсін. Құдай екі менімен өмірі сөзі болсын. Барлық осы өзіне азаматтар, барлықтарын осында қал қазақшылыққа жетіңдер. Құдай келешегін мол болсын. Құдай айтқан берсін. Ал ондай болса екі жасқа құдайларымызға ұлықтар. Қане жасқа құдайында бәріміз дастарқан болсын. Thank you.